Nadejszła wiekopomna chwila. Mamy dzisiaj 10 wrzesień. Wielki dzień dla poławiaczy ryb i fanów McDonalda i kulinariów. W gronie specjalistów Aleksandra S., Miłosz też S. Specjalnie przyjechaliśmy do Wrocławia, bo mówią, że tu jest lepsze. Filet o Fish wrócił do McDonalda po, proszę Państwa, 5-letniej nieobecności. I słuchajcie, jaka jest geneza tej kanapki. Powstał w 1962 roku w Stanach Zjednoczonych, w Cincinnati, jako odpowiedź na zapotrzebowanie katolickiej społeczności, którzy chcieli sobie przy piąteczku zjeść coś z maka, a nie mogli, bo post. I McDonald's wyszedł naprzeciw i stworzył Fish Maca, czy inaczej zwanego Filet o Fisha. Filet o Fish w trakcie pandemii się stracił, bo ryby były chore na COVID-a i za dużo trzeba było marnować energii i czasu na kuchni, przyrządzając je, i teraz powrócił. Jako prawda, człowiek, redaktor i tak dalej, czuję się w obowiązku powiedzieć Państwu, czy to można zjeść, czy nie można. Zobaczymy. Proszę, zapraszam. Bite, danke. Są, proszę Państwa, specjalne kupemony na tą okazję. I cóż tu mamy? Na przykład takiego ofisza, loadzika, fryty i kole za 28 zł. Tam kosztuje 15. A w ogóle to jest taka cała osobna kategoria ikony lat 2000. I oprócz ofisza mamy też tasty bacona, McBitesy, sos musztardowy i blue cheese. Tego pamiętam bydlaka. To pamiętam. Tego bacona nie pamiętam osobiście. Te kulki coś tam majaczą. Jakie macie, kochani, marzenie? Ja mam marzenie karmelowe. Kubek! A ta Unia nas gnębi. Ofisz 6,40, fryty 10,10, koła 8,40, lodzik 5 zł. Bardzo tanio jak za lodzika. Dziesięć minut czekania. Już mi się odechciało. Hejter. 17 minut. Dewaj ofisza, bo się obala. Ludzie, ile to wymagało cierpliwości. 20 minut prawie czekania. Proszę Państwa, jest to, prawda, szokujące, prawda? Ale przeprosili, ale powiem Wam tak, że McDonald's jak na fast fooda to nie dość, że już nie jest tani, to szybki już też nie jest. Ale jeżeli powiecie, że kupując to padamy ofiarą konsumpcjonistycznej, potężnej korporacji, to ja Wam daję dwa argumenty przeciw. Po pierwsze, ja to robię wszystko dla Was, żebyście sobie mogli obejrzeć, czy warto się wybrać do Maka na przykład po takiego ofisza, jako człowiek, który Maka je całe życie. I mało tego, powiem Wam, że moje pierwsze wspomnienie w życiu to jest takie wspomnienie, że gdzieś w roku 97 lub 8 moja mama mnie ciśnie we wózyku po, prawda, ulicy Bahnhofstrasse, znaczy wtedy już dworcowej od pewnego czasu, i ja mówię mama buła i mama mnie kupuje burgerka w McDonaldzie, a potem następnego. Także ja już przez tą korporację jestem zaprogramowany od jakichś 27 lat, to po pierwsze. A po drugie, to mnie smakuje. Pam. Potężny, konsumpcjonistyczny ołtarz. Mamy marzenia lodowe truskawkowe, cola fryty, ofisze, sosy, musztarda, hauskryza, blue cheese. I co ciekawe, wrócił też stary design pudełek i toreb. Sos z serem pleśniowym. O kurwa, jeszcze taki ale się rozjechany. Takiego krzywego mi ukulali i słuchajcie, takie coś bez zestawu kosztuje 15 zł. No według mnie trochę dużo, ale cóż, takie życie. Dali burgera. To może być nawet ryba. To jest ponoć filet z mintaja, nie? Alaskańskiego. Alaskański mintaj. Dobrze, że nie panga. Największa fanka ofisza wieloletnia musi wydać osąd. No moim zdaniem to jest ta sama kanapka, która była tam x lat temu. Jest ten sam sosik tatarski.
taka sama panierka. No i jest ser, więc nie jest to jakoś mega skomplikowane, ale smakuje identycznie, Czyli czyli super. a za takie pieniądze? No nie, no absolutnie. Ale ona kosztowała, jak ja ją pamiętam z dzieciństwa, no to ona kosztowała 6 zł, coś takiego. Więc no trudno, żeby teraz tyle kosztowała. Znaczy, fajne, ale no max dycha według mnie. Ale rozumiem, że rybę trzeba złowić, opanierować. Musztarden, taka chyba miodowa. No, to jest musztarda. A to jest blue cheese. Mało ma smaku jakiegoś takiego w ogóle ten blue cheese. Bita śmietana. Bita śmietana. Też. Lody w maku to byli moje kiedyś ulubione. Takie te małe w wafelku, karmelowe. Lodzik, prawda? Jak wiadomo, zawsze spoko. Już jak Jest to ryba. nie da się ukryć. Słuchajcie, no, cóż wam powiem. Ja lubię Magdolana. I to jest smaczne. Tylko że małe, no i drogie. O ile w zestawie takim, że to, fryty, picie i lody kosztują 28 zł z apki, to ok, ale na przykład sama taka 15, no to jest cena zbyt wysoka, proszę Państwa. Także jak już to bierzecie zestawy. Kiedy pytają mnie, sakramentalne pytanie, czy warto, odpowiadam. Jeśli Wam smakuje McDonald's i jesteście bogaci, to tak, ale w zestawie. I nie jeść tego dziennie, ani co drugi dzień. Ale tak samo nie polecam na przykład dziennie jeść schabowego. Albo rolady, albo pizzę. Albo, no lepiej nie, bo to na zdrowie może nie wyjść najlepiej. Ale no na pewno sama ta buła za 15 zł to jest przesada. Dobra, to teraz tak trzeba przegłodnieć i stestować jeszcze bacona. To widzimy się za 170 km. Jadymy. 170 km przejechaliśmy, nie Miłosz? Bo jednak, stwierdziliśmy, że co mak na Bytoniu, to mak na Bytoniu w uroczym Karbiu. Historyczny mak, bo pierwszy był po drugiej stronie, ale go zburzyli ze szkód górniczych i zbudowali go po tej stronie. I tu musimy, słuchajcie, dopełnić testu. Big Tasty. Chcę tylko to. Dodaję. 20 zł. Słuchajcie, takie pieniądze to nie jest jedzenie dla biednych ludzi. Za tego burgera i te kuleczki zapłaciłem 46,50. No to jak tam to było drogo, to już jest... Ludzie, opanujcie się. Cena jest jedzenia premium. Słuchajcie, 20 i 26,50. No, już widzę, że rozmiarowo... Taki wieśmak bym powiedziała. No rozmiarowo taki wieśmak, no kurde. Tym oto nożem, wykraftowanym ręcznie od widza ze Szkocji. Wygląda to tak. Jest mięso, jest ser faktycznie topiony, pomidory, sałata, sos. No i ten bekon. No jest git, ale za te pieniądze... Kulken. Takie o. Kulka kurczakowa. No panierka jak w tym. Nuggetsie. O. Słuchajcie, ogólnie spoko. Ja lubię maka, ale o ile cena tamtego zestawu tych offiszów z tego kuponu za 28 zł, to jeszcze jest spoko, to za tych kuleczek, no nie wiem ile tu ich jest, mega dużo ich nie ma. I za takiego burgera, który jest spoko, ale no 46,50 za takie coś, to jest za drogo. To powinno kosztować może z 12 zł, 13 max, a ten burger to tak, no 20 to jest szczyt możliwości. Także nie w zestawie, drożyzna. Ale dzięki nam już wiecie, co... Nie wiem, czy coś tam wiecie, ale coś tam może wiecie. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do zostawienia oceny i Niklaus zawsze na służbie, zawsze na posterunku, jeżeli chodzi o zrobienie wykładu, estakadę w Chorzowie albo jedzenie z McDonalda, polecam się. Pa, pa!